Átfruma er ákveðin gerð af hvítum blóðkornum sem að geta upp það sem aðrar gerðir af hvítum blóðkornum drepa og annað sem á ekki að vera, til dæmis dauðar bakteríur, dauðar frumur og ýmislegt fleira það hreinsa til inn í líkamanum okkar. Hvítu blóðkornin eru eiginlega svona lögreglan inn í okkur, það drepa það sem að kemst inn í líkamann eins og bakteríur sem á ekki að vera þar. Og hreinsa svona til og átfrumurnar er hreinsunar deildin í þessu öllu saman.